Oktoba 5 laban shani, shada da karum shingtau hkat ai lam. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 21 kaw na 26 htum hkra. Myi gaw, nang lata hpe ngai n ra de ai, nga nna n tsun lu ai. Abaw mung, nan lagaw yan hpe ngai n ra made ai, nga nna n tsun lu ai. Dai hta n-ga, hkum hkrang na n-gun grau n ja n san ai daw shan ni gaw lawm ra nga ai. Hkum hkrang na arawng grau n lu n san ai daw shan ni hpe anhte grau nna arawng jahpun ai hte, anhte a n htap ai daw chyen ni gaw grau nna htap nga ai. Htap chyalu rai nga ai daw chyen ni mahtang gaw, dai lam n ra nga ai. Dai hkumhkrang hta n ru n ra n byin ai sha, daw shan ni shada da myit tsang hkat nga mu ga she, Karai Kasang gaw dai hkumhkrang hpe shabung shapre nna, arawng grit ai daw shan ni hpe grau nna arawng jaw mu ai. Shing rai, daw shan langai mi n ji n mu hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau machyi dum ma ai. Daw shan langai mi shagrau ai hkrum yang, daw shan nlang hte gaw rau kabu gara nga ma ai. Nye a lata layung langai hta ana byin ai shaloi, dai ana mai tsai wa lu na matu, shata hku machyi hkam let la kau ai rai tim, lata layung langai sha n-ga, layung ni yawng hta mung ana byin wa nna, grau sawng wa ai majaw, tsi du hte hkrum ra mat ai. Dai shaloi tsi du gaw dai zawn machyi ai hpe, sympathy pain ngu nna tsun dan ai. Lata layung lasaw lasa ni yawng gaw shada da matut taw ai majaw, langai machyi yang, langai mung hkan machyi ai lam, sympathy pain rai nga ai. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 2 hta, anhte langai hte langai garan ginhka ai lam n nga ai sha, shada da lit hpe gun hpai shingtau hkat nga let, Hkristu a tara hpe hkan nang hkan sa nga na matu, shadum da ai lam hpe mu lu ai. Nanhte shada da a lit hpe gun hpai shingtau nna, Hkristu a tara hpe shatup nga mu. Galati daw kaba 6 daw kaji 2. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni mung, anhte kaw nna langai ngai machyi yang, anhte ni yawng mung hkan machyi nang nga let, shada da tsawra myit hte karum shingtau hkat ra nga ai. Dai ni anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, langai, na a makau grup yin hta kadai ni gaw yak hkak jam jau taw nga ai kun? Lahkawng, anhte a shada da tsawra myit hte karum shingtau hkat nga lu na matu, gara hku shakut shaja ra nga ai kun? Tsawra ai Wa e, shada da karum shingtau hkat nga lu na atsam jaw ya rit law. Amen.